Welcome, today I will show you how to replace the motherboard in Samsung M34. Remove the back cover and dismantle the screws. Next step, remove the SIM card tray. Now dismantle the frame. Disconnect the power button. Naprawdę fajny rodzaj podania kapusty. A Jaromir mówi, ulica jest jak cipa, nie wjeżdża jak zamknięto. Nie odpuszczę ci, Jaromir. Jedną rzecz, chcę jedną poradę od ciebie. Słuchaj, jak będzie fajne, to się będę stosował. Jedną rzecz. Poradę na te najbliższe 12 lat do 50. Jedną. Jak chodzisz na melinę, to kupuj zawsze zimną, bo ciepła to znaczy, że jeszcze się nie zrobi. Kurwa, to jest dobre. To, czekaj. Tak z 40 lat temu, dobra rada, no. Nie, poczekaj. To jest, w sensie to, jak kupujesz i jest zimna, to znaczy, że jest zrobiona, a jak nie jest zimna, to znaczy, że nie dojebana jeszcze taka, w sensie, że co? Nie przetrawiło się jeszcze, ona się musi wyjść. Kurwa, jak kupujesz wódkę, to trzeba w zęby patrzeć, kurwa, czy jest przegryziona już. Jak z koni, dlatego że mają zębów, bo to wódka tak Ty poczekają, aż się przetrawi, kurwa. Przegryzie, przepraszam. Czy co, generalnie zimna lepsza, tak? Lepsza zimna. To, odwrotnie niż z ulicami. Okej. Dobra. Kurde, dałem... Zatrzymałem się na obiad, ponieważ w miejsce, gdzie jadę, może być ciężko z jakąś knajpą, tak słyszałem. Tak więc tutaj zjemy, kupię sobie wodę i będzie można, słuchajcie, jechać dalej do celu. Dojedziemy gdzieś na godzinę 14:30, 15. No i tam będziemy mieli nadzieję zjechać coś dzisiaj, może jutro ewentualnie jeszcze. Tak więc malutka przerwa, ogólnie drogi są kiepskie. Bo powiem wam tak, po Gwinei dawno nie było takich dróg, naprawdę. Więc uważajcie, jak będziecie przejeżdżali przez Ganę. No i słuchajcie, mamy jollof rice z sosem pikantnym oraz majonezem. Sorry za hałas na duże tiry. Ogólnie ciekawa, słuchajcie, opcja, jeżeli chodzi o ten ryż, bo trwa odwieczna wojna, w której, słuchajcie, Ghana a Nigerią, kto robi lepszy, słuchajcie, jollof rice. To jak wam mówiłem, to jest bardzo, bardzo duży ruch, skosy żontiry, autobusy. A się traktuje ciekawostkę, ważną rzecz, abyście wiedzieli, jeżeli wybieracie się do Afryki tej zachodniej, ogólnie, że wybieracie się do Afryki, to, że są stacje benzynowe co 5, 10, 15, 20 km, no to będą cały czas. Tych stacji jest naprawdę mnóstwo, ale weźcie pod uwagę kilka kwestii. Jadąc do Afryki, w zależności w jakim kraju będziecie, mogą dziać się różne rzeczy. Na przykład wybory parlamentarne. Jakie są nasze? Na przykład, słuchajcie, wybory parlamentarne, wybory prezydenckie, jakieś, słuchajcie, zamieszki. Bardzo często tak się może zdarzyć, że na przykład dzisiaj jest paliwo, a jutro go nie ma, no bo coś się w tym kraju, słuchajcie, wydarzyło. Ja byłem 3 tygodnie temu w Gwinei Bissau. Wszystko było w porządku, słuchajcie, i mówiłem, za 2 tygodnie będą wybory, coś się pewnie wydarzy, słuchajcie. No i co się okazało? Zamach stanu. I słuchajcie, za chwilę, za 20 niecałe dni będą, słuchajcie, wybory prezydenckie w Gwinei. Już zaczyna brakować paliwa. Stacje są, ale to nie znaczy, że zawsze będzie paliwo. Jedziemy dalej, jeszcze godzinkę. Dojechaliśmy, moi drodzy, tak jak wam mówiłem. Kurczę, jest dość tłoczno. Jeden autobus z turystami, drugi autobus z turystami, trzeci. Takich chłopaków poznałem na granicy z Francji. I oni też to podjechali. Wrzuciłem swoje rzeczy, takie najważniejsze, do nich do samochodu. Wiadomo, nie chciałbym, żeby zostawiać wszystkiego na motocyklu. Zaczął się
dalej mi się już dzisiaj nie będzie chciało jechać. Teoretycznie, jak gadałem z nimi, oni tu nie śpią, ale jakby no, mi się nie chce jechać już do hotelu później. Po tym wszystkim mamy na godzinę 3.